guys, welcome back to my new YouTube channel. Today we are gonna start. Today we're gonna start ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ sport ꯂꯩꯌꯦ, TCYF ꯍꯥꯏꯗꯤ, Tangkhul Catholic Youth Federation ꯒꯤ inter parish ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯂꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯂꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ꯫ So guys, please. ꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ So guys, please don't forget to like. Guys, ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ꯫ Women's volleyball. Ojā, oh.